Kon matapos na ini nga mga pasakit nga aton ginaantos, sangkay, an pakiana, matikain ka ba paglatos para tumambay? Nahihidlaw ka na ano makighibalag ting mga kasangkayan, mintras may-ada pinatugnaw nga mga irimnon ha iyo atubangan. Iggawas dayon an mga listahan nga mga lugar nga imo papasyadahan, patakas ngan patag-usa iton suduya nga tanan. Dad-a dayon tim camera ngan pusing-pusing makanapulo, pati an imo mga magrasa nga ginkakaon, ayaw ka ngalimti paglitrato. Katungod mo maglipay, katima an pira ka bulan nga imo pag-inukoy ha iyo balay. Pero sangkay, san-o mo gad man iton buhaton, pwede ba umatubang ka anay ha aton makagarahom? Igtugkop gad man anay tim mga kamot ngan pag-ampo, kabaro gad man anay pangamuyo. Maiihap man ha imo mga kamot an mga sayop nga ginbuhat mo, pobre ka man o riko, patas it iya pagkita ha imo. Bisitaha gad man anay inin iya balay, katima inin virus nga aton ginaatubang. Diri kay nababaro ka la pagdaop ha iya kon may-ada ka kinahanglan.